Yang punya gado-gado Betawi. Awas, dus, set, wah. So, jangan kata orang peyek renyak keinjak. Awas. Tuh, nih mau keluarin naga keremnya nih. Tuh, yes. Ya, ngegolnya nggak? Mau lihat nggak ngegolnya? Tuh, tuh, awas tuh, habis semua. Wah, Tuh, lihat ngegolnya nggak tuh? Kalau mau ngegol kayak gini gampang. Tuh, iya, makasih ya yang dari Tanah Abang. Hati-hati di perjalanan. Iya. Tuh, ini namanya Bang Edi. Segala jurus ada sama dia nih. Mau jurus makan ada, jurus mandi ada, sama jurusan roblok.